Tere! Mina olen Valtrik ja mina olen üks 3D koguduse juhtidest. Mul on õudselt hea meel tervitada sind täna, kus iganes oled kogukonnas või üksinda võib-olla kodus. Hea meel on tervitada sind meie ühest väga põnevast seeriast, mis meil praegu käsil on. Ja selle seeria nimi on Kuidas olla õnnelik. Küsimus, mida on iga inimene oma elus küsinud, no vähemalt ühe korra, enamus ikka võib-olla isegi sadu kordi. Ja käimas on siis seeria ja tegelikult on jõudnud nii kaugele, et täna on viimane osa ja mina räägin nii põnevast asjast kui suhted. Kuidas olla õnnelik suhetes, mida selleks teha, kas üldse saab midagi teha ja kas mina just saan midagi selleks teha ise üldse. Ja kui me sellele teemale mõtlesin, siis ei jäänudki õhku küsimus see, et kuidas olla õnnelik, mitte keskenduda sellele, vaid pigem see, et mida peaks muutma täna oma elus, et ma saaksin olla õnnelik. Ja kui ma selle lähtepunkti võtsin, et hoopis mida muuta, siis kuidagi asjad hakkasid liikuma ja loodame, et koos puudutame me kõik täna selle kõne kaudu üksteise südameid ja Jumal saab ka sind puudutada. Aga selleks, et meil oleksid õnnelikud suhted, nagu me iga üks unistame ja loodame, selleks on vaja panna aluseks üks suhe, mis on püsiv. Ükski abikaasa pole alati sinu jaoks olemas, ükski ema, ükski isa, ükski õde, parim sõber. Üks suhe on see, mis peaks olema iga suhte alus ja see on suhe Jumala endaga. Looja on igatsenud juba alguses peale suhet meiega. Ja mul on hea meel lugeda praegu piibli päris algusest ette ühed väga olulised read ja lugega koos minuga kaasa. See on esimese Moosese 1:27-28. Ja Jumal lõi inimese oma näo järgi. Jumala näo järgi lõi ta tema. Ta lõi tema meheks ja naiseks. Ja Jumal õnnistas neid ja Jumal ütles neile, olge viljakad ja teid saagu palju. Panite tähele esiteks see, et Jumal tahab, et meid oleks palju, selleks, et meid oleks palju, me oleks viljakad ilma suhete, et me ei saa ka olla viljakad ja meid ei saa olema palju. Suhteid on, tahab Jumal meie ellu, kohe kindlasti. Aga Jumal lõi ka meid oma näo järgi. Ka Jumalas on armastust, Jumalas on rõõmu, kurbust, tarkust, Jumalas on õiglustunnet. Meis kõigis inimestes on ka need iseloomu omadused. Aga midagi, mis praktilise poole pealt Jumalat kõige enam võib-olla eristab meist ja meid ja Jumalat, on see, et Jumal igatseb iga hetk suhet ja aktiivset suhet. Meie inimestena muutume vahel laisaks. Kas see on meie isekus, on see meie uhkus või on see meie pettumus, aga me blokime tihti peale suhteid. Jumal seda ei tee mitte kunagi. Aga me saame temalt õppust võtta ja võib-olla koos temaga selles kasvada, et meie suhted oleksid õnnelikumad. Okei. Jumal tahab, et me oleksime õnnelikud ja ta tahab, et meil oleksid suhted. Aga kuidas see praktiliselt siis meie eludes peaks välja nägema? Mida me siis ise saame teha? Teate, on ju väga palju asju elus, mida me saame Jumalale üle anda. On see mingid mineviku asjad? Paljud võib-olla asjad, mida me ei saa suhetes enam klaarida, kas inimesed on võib-olla siit ilmast lahkunud või mingid asjad, mida me ei saa füüsiliselt teha, mis ei ole seotud võib-olla ka teiste inimestega, see on seotud võib-olla ainult sinu endaga. On palju asju, mida Jumalale 100% üle anda ja selles rahu saada. Aga suhted on üks huvitav valdkond. Tihti peale selles me ei saa öelda Jumala ees, et Jumal võtta see kõik mu mured ja mu kurbus ja see andestamatus võib-olla võtta üle, ma astun nüüd eemale. Et selles kohas Jumal tihti peale paneb meile südamele, et ei, kallis laps, nüüd on sinu käik ja nüüd on sinul võimalus tegutseda. Ja see on koht, kus tihti meie vajutame pidurit, kus me peaksime tegelikult just astuma samme. Teate seda tunnet, kui te olete kodus ja teie tuba on sassis. Ja teil on siiski selles toas üsnagi hea olla, sest see on kodu ja seal on mõnus olla. Ja toa koristamine pole kunagi, või ütleme siis enamjalt pole toa koristamine või enamus inimestele pole see kõige lemmikum tegevus ja juba pärast seda sa oled väsinud.
aga see tulemus on ju alati positiivne. Ja ma arvan, et suhetes on sama asi. Et selleks, et mingit muutust näha, me peame tegutsema ja ise olema aktiivsed isegi, kui see pole meie jaoks nagu kõige lemmikuv tegevus. Aga hakkame siis seda tuba koos koristama, koos Jumalaga või õigupoolest siis tegelikult neid suhteid. Oleme õnnelik suhetes, alustades sellest, et muuta mingisugused asju oma suhetes. Ja ma arvan, et Jumal on annud meile kõik eeldused selleks, et me võiksime suhetes olla õnnelikud. Selleks me lihtsalt peamegi, number üks, avama südame talle, olema haavatavad tema ees ja kuulema tema häält ka suhete vallas. Ja mitte korra nädalas või korra kuus, vaid iga päev, iga hommik ja kogu päeva vältel. Alusta seda teekonda, olles suhetes õnnelik väikeste sammudega ja kuula, hakka palvetama ja võibolla kui sa ei teagi, et kuidas olla õnnelik või mis on suhetes võibolla vajaks muutmist, siis palveta lihtsalt need suhted, mis sul täna on Jumalaga, et ma olen täiesti kindel, et Jumal kõnetab sind. Üks asi, mis meie suhteid väga palju rikub ja mis jätab meie südames haavu, on andestamatus. Meil kõigil on elus olnud raskusi andestamisega. Kas need on pisikesed või suuremad, kas need on jäänud südamesse või oled nendest üle saanud. Endale andestamine on lihtne, võrreldes teistele andestamisega selle võrra, et üksinda sa saad Jumalaga kahekesi nendes olla, aga kui on sellesse seotud keegi kolmas või rohkem inimesi, siis sa pead sinna veel kaasama teisi. Aga meie isa palves on järgmised read ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võrglastele. Number üks sa palus isalt andestust ja number kaks sa saad jõudu, et anda andeks. Jeesus oli võibolla suur eeskuju ka selles, et tema ise ütles, et kui kellelgi on kellegi vastu midagi, tuleb minna otse ja sellest rääkima. See on nii omavahel, nii oluline asi, et omavahel see asi ära lahendada, kui ei saa niimoodi, et kaasata kedagi teist. Ja andestamine on midagi, mis võib meid terve elu mõjutada ja võib jätta sellised haavad. Ja me tihti tõstame need kõrvale ilma, et me nendele enam mõtlekski otseselt. Aga ometi on see üks suur asi, mis iga inimese elu võib peaaegu nagu mõjutada mingil määral. Selle kõne ettevalmistuse ajal puudutas Jumal ka minu südant, mis puudutab just nimelt andestamist. Ja minu tuba on tänu sellele nii-öelda palju puhtam nüüd. Nimelt umbes 7 aastat tagasi ütles üks lähedane inimene mulle ühe lause, mis tegi mulle võibolla kõige rohkem haiget, mis mu elus üldse on mingisugune lause teinud. Ja lähedased inimesed teavad sellest ja teavad, et see on mul pisareteni haiget teinud ja on südames kriipinud pikki aastaid. Ja Jumal puudutab mind seda kõnet ettevalmistades, et ma ise räägin siin kaameras andestamisest ja kuidas ja mida teha, aga endal on südames mingisugune andestamatus. Kuigi Jumala ees ma olen sellele inimesele andeks andnud, siis Jumal ütles mulle tegelikult viimastel nädalatel, et sa pead sellel inimesel kirjutama või siis temaga sellest rääkima. Kuigi ma olin seda ammu tahtnud teha, siis ma otsustasingi talle kirjutada pika kirja. Ja muidugi see inimene palus vabandust ja ta ei teadnudki, et ta oleks midagi sellist öelnud ja veel vähem ta ei mõelnud midagi. Aga see samm oli väga raske minu poolt. See vajas uhkuse ja allasurumist ja väga suurt ebamugavust. Aga täna ma saan palju rõõmsamane edasi minna. Ja see on üks suur vastus küsimusele, kuidas olla õnnelik. Ma olen täna õnnelikum, kui ma olin mõned nädalad tagasi, sest minus on suur rahu tänu sellele. Ma loodan, et see tunnistus võiks nagu sind ka puudutada ja juba täna õhtul sa võiksid minna Jumale ette ja kuulda, mis temal sinule öelda on. Kustuta ära enda jaoks sõnad, et ma ei suuda andestada, ma ei suuda armastada, ma ei taha temaga suhelda. Sa võid öelda, et sul on kedagi raske armastada, sa võid öelda, et sul on keeruline andestada. Ja sa võid öelda, et temaga on raske suhelda. Aga ära ütle, ma ei taha, ma ei suuda. Anna Jumalale võimalus ja tee kasvi pisiks, et sammud ütle, et no, ma proovin, Jumal, koos sinuga. Üks asi on väga oluline, mis on puudutab suhteid, on suhtlemine ise.
meil peavad olema aktiivsed suhtled. Jumal ise ütles, et meil ei ole hea üksi olla. Biibli algusest juba lugesime ja mul on sealt hea meel esimese Mooses raamatus lugeda veel ühed read ette. Ja issand Jumal ütles, inimesel ei ole hea üksi olla. Ma tahan teha temale abi, kes tema kohane on. Jumal ise tahab, et meil oleks suhted ja ta tahab, et meil oleks aktiivsed, mitte passiivsed suhted. Väga lihtne on mingisuguseid suhteid vältida, aga neid, mida me väldime, need kujundavad tihti meie rõõmu või siis tegelikult täpsemini rõõmu puudumist. Mul on tihti peale mugavam mingi inimesega suhelda vähem, temaga ka. Ja see ei tähendagi seda, et sa pead iga inimesega suhtlema hakkama, aga kaasa sellesse protsessi Jumal, kes võib tuua rahu või siis hoopiski kutsub sind mingit inimestega suhtlema, kellega sa võibolla täna ei taha suhelda või on ebamugav. Sest suhted on mis võivad väga palju meid õnnelikuks teha. Ja just niimoodi Jumal ka ju ütles ja nii ta tahab ka. Ja need suhted, mis sul täna on, ära neid unarusse jätta. Hoia neid kvaliteetsena. Mõnikord meil on lähisuhted ja me muutume nendes lohakateks ja me ise ei näe piisavalt vaeva. Ja ei palveta nende eest. Aga ma kutsun sind ka nende inimeste ja lähedaste sõpredest veel enam palvetama. Need, mis sul on suhetest, hoia kvaliteetsena ja palveta nende eest. Ja need, mida sul ei ole, kui sa tunned, siis vii Jumal ette, juhupeal Jumal puudutab sind. On väga palju inimesi, kellel on väga palju tuttavaid sõpru kuskil Instagramis ja igal pool võib inimene olla väga populaarne, aga ta südames on tegelikult tühjus, sest tal ei ole kvaliteetseid suhteid. Ja ma arvan, et see on ka üks asi, mida Jumal igatseb, et meil oleks kvaliteetsed suhted. Ja üks oluline asi on ka see, et kui sa elus tunned, et mingid suhted ei tekita enam põnevust või need ei ole enam need, siis see ei tähenda, et sa pead kohe järgmisele redeli astmele minema. Ära ole see inimene, kes viskab esimesed suhted kõrvale, mis ei tekita enam põnevust või ole lahedad. Ma arvan, et need ei ole, inimsuhted ei ole nagu hobi või mingid sellised lihtsamad asjad, mida võibki aeg-ajalt vahetada. Hoia kvaliteetseid suhteid ja palveta nende eest ja tegutsega uute suhete nimel. Kui rääkida suhtlemisest, positiivsest suhtlemisest, ma arvan, et Jumala kogudusena võiksime olla kõige paremini kommunikeeriv kogukond maailmas, kus ongi hea siiras, armastust, täis siirust, suhtlust, hoolimist ja andestamist. See kõik, mis ma just kirjeldasin, kas see pole mitte parim peegeldus meie lunastajast ja päästest endast, ma arvan, et 3D kogudus kirjeldab seda väga hästi. Ja ma olen ise kogenud seda väga lühiks ajaga ja ometi tean, et me saame veel paremini teha ja veel rohkem olla Jeesuse moodi. Tahaks veel kahest asjast rääkida, enne kui ma võtan asja kokku. Need on liiga kõrged ootused ja mingid valed eeldused. Me kõik kogeme mingites suhetes, eriti laialdes suhetes sõpradega või perega, kus me oleme tihti pettunud sellepärast, et keegi ei kutsunud meid kuskile üritusele. Keegi ei ole meiega pikka aega ühendust võtnud. Ta ei ole üldse minuga suhelnud. Mina pean tal alati esimesena kirjutama. Või siis, et eeldused, et kuna mina olen tagasi hoidlikum, siis teised võiks minuga ise suhelda. Ma arvan, et Jumal tahab, et me suhtleksime. Et me oleksime ise aktiivsed ja mitte ei otsiks probleemi teistest, vaid hakkaks ise tegutsema. Ja ma arvan, et õpetus sõnad 14. Ma loen sealt ühed read ette. Südame rahu on ihule eluks, aga kadedus on otse kui mädanik luudes. Kes rõhub viletsat, teotab tema loojat, aga kes halastab vaese peale, austab loojat. See südame rahu on, ma arvan, see rõõm. Ja kuidas ole õnnelik suhetes, kui sa kuuled Jumala häält ja oled halastaja ja austad loojat sellega, et sa halastad kõikidele. Ja oled ise aktiivne. Jeesus oli aktiivne. Tema tegi väga tihti. Ta tegi esimesi samme. Ja ma arvan, et kui kokku võtta see kõik teema, siis ole Jeesuse sarnane. Kuule Jumal häält. Jeesusel olid head suhted. Ja temaga suhe on kõige alus. Ma arvan, et kuidas ole õnnelik. Number 1. Kristlane. Olla tähendab praktilistes küsimustes just selle sama Jeesuse moodi.
See tähendab seda, et sa kuulad Jumala häält ja palvetad, nii nagu Jeesus seda väga palju tegi. Number kaks, Jeesus andestas rohkem, kui meie oskame oma peaga mõelda. Andesta sina ka inimestele. Ja otsi oma südamest kõik asjad ülesse, et need Jumalale ja võib-olla ka inimestele ette kanda. Kui tema suutis andestada kogu inimkonna patud ja vähe sellest loobuda kõigest ilmalikest rõõmudest ja surra, et sina võiksid elada, et sina võiksid saada andesta ja võimaluse andestada inimestele, siis ma arvan, et see teema on midagi, millega sa võiksid täna vähemalt tegeleda. Sa ei pea kõike täna tegema, aga viise protsessi. Ja ma arvan, et Jeesus suhtles väga aktiivselt ja ta tegi sellega väga palju au Jumalale. Ja ma arvan, et sina võiksid ka aktiivse suhtlemisega Jumalale väga, väga palju au tuua. Ma tahaksin lõpetuseks, päris lõpetuseks, enne kui küsimused tulevad teile, kas siis grupis või üksinda kodus arutamiseks, ma tahaks lugeda ühed väga ilusad read Jumala sõnast piiblist. See on roomlaste kirjast. Ja ma palun, et kui te loete neid ridu koos minuga kaasa, siis mõelge need ridu kaasa südamest ja ma usun, et Jumal võib puudutada teid praegu läbi nende ridadega. Venna armastuses olge üksteise vastu hellad. Vastastikuses austuses jõudke üksteisest ette. Teenige issandat tüdimatu innuga ja vaimult tulisena. Olge rõõmsad lootuses, vastupidavad viletsused, püsivad palves. Abistage pühasid nende puuduses, püüdke olla külalislahked. Õnnistage oma tagakiusajaid, õnnistage ja ärge neetke. Rõõmustage rõõmsatega, nutke nutjatega. Olge oma vahel üksmeelsed. Ärge mõtelge kõrgilt, vaid laske end tõmmata madalate hulka. Ärge olge endi meelest targad. Ärge tasuge kellegile kurja kurjaga. Hoolitsege sellest, mis on hea kõigi inimeste silmis. Kui võimalik, nii palju kui oleneb teist, pidage rahu kõigi inimestega. Ma loodan, et tänane video kõnetas sind ja ma usun siiralt, et sa võid juba homne päev olla õnnelikum just nimelt suhete vallas, kui sa teed esimese samme, ehk minema Jumala ette, avama süda tegemuse pehmeks ja kuulda tema häält. Ja kõige rõõmsam suhete valdkonnas ja rõõmu ja õnnelikkuse valdkonnas on see, et kui sina koos Jumalaga tegutsed ja kaasad sinna suhted, siis sa ei ole ainukene, kes saab õnnelikumaks kui eile. Nii et edu sulle ja head arutelu küsimuste osas.